Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar ziyán news yián de asé Bangladecór Dhákattu. Amerikar zibá niki ambassador Bangladecór Dhákat asé, íba loiyóre Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin loiyóre tará discuss goijjé. Tóile, Amerikar zibá ambassador Reynolds de asé Miller zibá asé, ítara tinizon discuss goijjé de ér bútore. The US ambassador observed that Bangladesh is gaining growing the importance with the South Asia due to the socio-economic. Bangladec de asé South Asia decór bútore economically tará de asé grow up goródde, uore mikká zadde yiánore tará de asé, beci tará de asé yiánor uore beci kúci en hoiyé. Yar baade hoódde ki, Bangladesh for the moment's humanitarian undertakings related to the Rohingya crisis. Tóile Bangladec, Bangladecor Rohingyar mamalare de asé zendilla hosting gorí raikké, ar inor uore de asé relief ókkol, háiddo ókkol, Amerika zendilla support gorí zar, endilla politically de asé motivate gorí zar Bangladecore Rohingyar issue r uore, Rohingyar mamalar uore, yiánore de asé, tóile Bangladecor sátor mazé Amerika de asé asé yó táki zaibo, Rohingyar mamalar mazé full interest diyóre ham gorí zaibo. Tóile yiánore clear goríyore de asé Amerikar ambassador ottu Bangladecore hoi dá háiye. Tóile Bangladecor de US tie will futures, tóile aró muúmikká de asé bála óibo, zibá niki US administration has a certain hoiyé. Tóile Bangladecor de asé development ot de tarár inor uore tará de asé ham gorí zar en hoiyé. Ehónor ziyán news eriya, yián de asé Bormar, zibá niki military r general, genocider, extremist Min Aung Hlaing. Tóile talla bóliyore aijja de asé háñt zon advisor de asé niyok goijjé. Tóile zibá niki Pyidaungsu Myanmar Nenge Sime Ochore Council zibá asé eriya, ibáttu tóile Min Aung Hlaing or advisor hísafe háñtto manúic loiyé, tóile tin zon anti Rohingya campaigner, anti Rohingya sentiments goróiya endilla tin zonore de asé niyok goijjé. Tóile zibá niki tin lomboror de asé asé eriya, de asé onora Burmese or de asé ziyán post asé, yiánot sailé ótta ibá. Doctor de asé Ye Ye Nwe hoódde zibá niki asé tin lomboror ibá. Tóile areggúa de asé doctor zibá niki Twilaing, Shuilaing hoódde íte. Areggúa de asé general de asé Thinlaing hoódde íte. Former region, de asé Minister of Rakhine State, Arakan State or Thein Sein government or ottór mazé de asé anti Rohingya sentiments, anti Rohingya campaigners, anti Rohingya, Rohingyar genocider ókkol, inore de asé Min Aung Hlaing advisor, yar age zibá niki administration council ot loiyé, eriyó de asé tin zon asé. Tóile itarar zoriya Rohingya ókkol de asé beci dukkót foribó, Rohingya ókkolor anti Rohingya campaign goróiya, tóile manúic zinor uore sanction ókkol lagar, manúic ín ókkol. Tóile itara honó din, honó hálotor mazé Rohingyare Arkanor zobinor mazé cánti gorí tákito nodibó. Rohingya koumore nelai felaibálla endilla plan goríbo de. Tóile zibá niki Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing or advisor or mazé zin loiyé, de dhoóñr dhoóñr de asé terrorist ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé extremist ókkol, Rohingyar genocider ókkol, Rohingyar de asé wanted asami, tóile itarar zoriya Rohingya musolman honó hálotor mazé Arkanor zobinot cánti tákito nodibó. Inore añára honó hálotor mazé accept gorí no faijjum, inore añára de asé reject goríyum. Ehónor ziyán news, Rohingya crisis, Korean ambassador discussed improved collaborations during the Cox's Bazar. Tóile Bangladecór Cox's Bazaror mazé 14 tarík óite 17 tarík fon Korean zibá ambassador íte de asé visit goijjé. Tóile South Korean ambassador zibár nam Lee Jong Hun, interesting with UN agency, local administrations, NGO, how to improve the collaboration, resolve the Rohingya crisis during his 4-day visit to Cox's Bazar. Tóile Bangladecór Cox's Bazaror mazé tar 4 dinor visit or mazé Rohingya refugee camp ot visit goijjé, NGO, INGO, local administration. Tóile Bangladecór Korear ambassador e de asé 2020 mazé yó de asé 4 million dollar, de asé UNHCR, UNICEF, IMO, WFP lla bóliyore tará de asé IFRC, ítaralla bóli Bangladecór contribution goijjé diyé. Yá yó de asé, 5 million US dollar de asé, 4 to 5 million US dollar tarár torfóttu international de asé organization based in Bangladesh for assisting humanitarian effort to the address the Rohingya refugee crisis, Rohingya refugee crisis olla bóli, yá yó taráttu contribution goijjé. Tiañ foicá ókkol, US dollar modot goijjé. Tóile ar Rohingyar mamalar mazé dase resolving goríbolla zendillattú zendilla taráttu dase sáth di za fore, Bangladecóre gorí zaibo. Korea Rohingya refugee fúañti asé, tóile Korear ambassador yíanoré dase clear goríyoré hoói deháiye. Aijja dase Februarir 19 tarikor mazé ziyán niki Malaysiar dase news ore publish goijjé, tóile Al Jazeera English news ottu. Tóile human right group ókkolor torfóttu Malaysiaye ze manúic un deport goríbo hoiyé, repatriation goríbo hoiyé, yíanoré dase suspend goríbolla buli, yíanoré tíya gorái félaibolla buli zor diyé, aroz goijjé. Tóile Malaysiar mazé UN or card dóijja 1,80,000 foijjonto dase manúic asé. There we are nearly 180,000 refugee registered with UNHCR in Malaysia at the end of December. Goto December foijjonto 1,80,000 manúic UN or card dóijja asé December foijjonto. Thousands more are waiting registrations. Házar manúic dase entezarot asé register goríbolla. E thaimot Rohingya, who are mostly Muslim, make up the largest group of the refugee, but Malaysia is also home to other ethnic. Tóile Rohingya refugee ókkol zendilla shelter loiyé, Malaysiare dase nizor zobin hísabe endilla gorí, Malaysiaye tarare raikké, endilla oinno oinno minority ókkolo ódede boraboijja. Tóile Malaysian authority last year's APHR hoódde zibá niki ASEAN dase parliamentarian human right group asé, ibár torfóttu the group warns the deport could face persecution on their returns. Zodi ehón honó manúic wapes goródde óile, hítara eçé persecution or cíkar óibo, zulumor cíkar óibo. Kiyólla Myanmar military seized powers nearly 3 weeks ago. 3 hafta age Bormar mazé Bormar military ókkole power kúb gorí félaiye. Tóile Malaysiaye hoódde ki 23 tarík February mazé ze manúic ín repatriation goríbo hoiyé, manúic ínolla Bormaye tinnán ship aníbo hoiyé. Tóile 1000 foijjonto manúic tarare wapes dibo en hoór. Tóile eçé honó UN or card dóijja manúic no, UN or card or entezar register goijja no, zin niki by boat e aiyóre dase buli hoó detention center ot golai aijje, ze zagar mazé UNHCR zaibolla honó ezazot nai. 2019 or dase, 2019 or Julyr 19 tarikor lotiyóre honó dase UN or agency ókkol eçé foóñsi no fare, ítarare zaibar ezazot no de. Tóile detention center ot raikké de endilla manúic ókkol, zinor dase human trafficker hísabe tara gola raikké endilla manúic ókkol en hoi. Tóile zodi Malaysia said this week that it had accept Myanmar, Bormaye ítarare mani loiye, offer to send the navy to bring back, tarare wapes nibolla Bormaye navy de feçaibo hoiye, 1200 people who are currently held in the detention center. Tóile ASEAN Parliamentarian for Human Rights government should immediately suspend, joldi suspend gora foribo the plan repatriations, wapes dibar ze eggúa niki ham Malaysiaye gorí zar, ibare joldi tíya gorai fela foribo. Hone hoódde ASEAN dase Parliamentarian for Human Rights ziba asé, tarar torfóttu yíanore request goijje, tóile Al Jazeera ye news yíanore publish goijje. Tóile Malaysiar government or torfóttu, Malaysiar immigration or ziba chief asé, ibar torfóttu yó honó Rohingya ókkolore dase wapes diya no zaibo. Rohingya ókkol zulumor cíkar hár, Rohingya ókkolore dase zodi deport gore tara persecution or cíkar óibo, tóile tarare deport gora no zaibo. Tóile Al Jazeera re Malaysiar dase immigration or ze minister, immigration or DG, ibar torfóttu dase yíanore clear gorí hoi deháiye. Tóile yíanor mazé ASEAN or ze parliamentarians dase group asé, ASEAN Parliamentarian Human Rights dase group or torfóttu, APHR or torfóttu riya, tóile tarar torfóttu hoódde ki buli hoile, hoódde zodi Rohingya ókkolore zodi Malaysia rakí faredde óile, Bormar oinno oinno minority ókkol asé, tara yó dase Bormar zodi ehón kúfor thaimot zadde óile, tara yó zulumor cíkar bonibo, tarare etolla deport no gorón sa, repatriation no gorón sa buliyóre yían clear. Ehónor ziyán news eriya, yían Gambiyar former Justice Minister, ehón United Nation or Secretary General or special manúic General Assembly mazé asé dé, zibá niki Gambiyar Justice Minister Abubacarr Tambadou, tóile 2021 or Nobel Peace Prize olla buli nomination óiye dé duniyair mazé. Tóile honó ekzonoré goré dé no, beci beci maincóre nomination goré. Tóile untú selected goríyoré, tóile candidate hísabe de asé, ekzon, duizon, tinzon endilla ané dé. Tóile ére bútore ehónor time ot, tóile Abubacarr Tambadou zibá ibáre de asé nomination or mazé loiyé. Tóile ibáre de asé select goijjé, untú zaiyóre, tóile abbar basái goríyoré, untú ekzon ba duizon, tinzon. Ehónor time ot tokoriban 40 óite 50 zon maincóre nomination goré. Tóile untú basái gorí selection mazé zaiyóre, tóile ekzon duizon aibó dé. Tóile Abubacarr Tambadou re de asé 2021 or de asé zibá Nobel Peace Prize or de asé nomination óiye. Toi yiánor mazé de asé world community hás gorí zetará Abubacarr Tambadou r uore de asé ibár uore sine bála zane, endilla manúic ókkol Islamic, American de asé Islamic society r de asé religious or dórmor leader, tóile endilla Islamic organization ókkol, aró bála active person ókkol, tarár torfóttu de asé zon zon de asé statement ókkol lekér. Tóile Abubacarr Tambadou re de asé selection gorá zouk, ibáre de asé Nobel Peace Prize olla buli candidate hísabe de asé ibáre direct final de asé final or mazé foóñsa zouk. Tóile kiyólla Abubacarr Tambadou ye de asé Borma loi Gambia loiyóre 7000 kilometer dure. Hé duror zagattú uggúa maincé ekkán dece de asé, Bormare de asé, ICJ court ot tuille, ekkán dhoóñr ham goijjé, yar age yó genocide de asé, genocide or uore ham goijjé, endilla uggúa manúic, ibáre de asé Nobel Peace Prize don sa. Duniyair mazé 149 dece de asé Genocide Convention or mazé de asé sign goijjé dé dec asé. Tóile ére bútore 149 dec, tóile honó dece Bormare de asé ki no goré, genocide charge loiyóre case kúlibolla himmot no goré. Kintu Abubacarr Tambadou dóilla uggúa maincé Gambiyat dóilla ekkán dece, gura dece, tóile yiánoré goijjé, tóile yián ekkán de asé dhoóñr ham, yián ekkán noble ham, tóile yiánor mazé ibá Peace Prize or de asé layek, tóile ibáre diya za. Tóile zibá niki Arsalan Suleiman de asé Islamic background ola, zibá niki American lawyer, polihokor lawyer, tóile ibár torfóttu Abubacarr Tambadou, tóile ibáre Nobel Peace Prize olla buli ibáre select gorá zouk buliyóre ibár torfóttu hoiyé de asé. Ehónor ziyán news yián de asé, joint statement by the Secretary of State of the United States, Amerikar de asé Secretary of State, yar bade de asé Foreign Minister of France, Germany, United Kingdom. Tóile tarár torfóttu statement, tóile aijja tará de asé zoruriliya de asé meeting boiyóre statement nelaiyé. The following statement was released by the United States Secretary of State Antony Blinken, France Foreign Minister, zibá niki France or Foreign Minister asé, tóile Jean-Yves Le Drian, tóile German or Foreign Minister Heiko Maas, UK r Foreign Secretary Dominic Raab, following today the ministerial meeting. Aijja tará boitók goríyoré yiánoré tará de asé hoiyé. On Myanmar, they condemns the military coup. Tóile tará super power or powerful decór de asé minister ókkol, tarár de asé special meeting, Bormar uore tará condemn goijjé, military coup goijjé de yián, tará de asé military, they call on military leader to immediately end the state of emergency. Zoldi de asé military ókkolore hoiyé de emergency zibá niki 144 lagaiyé, ibáre zoldi hótom goríbolla. Restore power to the democratically elected government. Tóile zetará public e vote diyóre banai diyé, taráre power restore wapes gorí dibolla. Tóile ziín niki manúic ókkol dóriyóre detain gorér unjustified, ítarare human rights and the rule of law, kanun odde human right ore maniyóre taráre sári dibolla. Tóile ar zetará protest gorér, taráre protest goittó dibolla. Tóile yián de asé America, tóile yar bade zaiyóre France, Germany, UK. Tóile iín powerful dec ókkol, tinnán veto, ekkán óilde German ziyán asé, yiáno de asé vetor borabor full powerful dec. Tóile tarár foreign minister ókkolor statement yián aijjar.